I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. Mexico. México, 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 Mexico. México, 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 México. Mexico. Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. He is interesting. Él es interesante, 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 He is interesting. él es interesante, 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 él es interesante. He is interesting. Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. He is tired. Él está cansado, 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 He is tired. él está cansado, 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 él está cansado. He is tired. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados
Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. Mexico. México, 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 Mexico. México, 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 México. Mexico. Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. He is interesting. Él es interesante, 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 He is interesting. él es interesante, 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 él es interesante. He is interesting. Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. He is tired. Él está cansado, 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 He is tired. él está cansado, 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 él está cansado. He is tired. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. Mexico. México, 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 Mexico. México, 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 México. Mexico. Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban?
El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. He is interesting. Él es interesante, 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 He is interesting. él es interesante, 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 él es interesante. He is interesting. Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. He is tired. Él está cansado, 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 He is tired. él está cansado, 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 él está cansado. He is tired. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. Mexico. México, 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 Mexico. México, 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 México. Mexico. Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican?
Is she from Cuba? Ella es de Cuba, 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 Is she from Cuba? ella es de Cuba, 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 Is she from Cuba? He's Mexican. él es mexicano, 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 He's Mexican. él es mexicano, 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 He's Mexican. I am Cuban. yo soy cubana, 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 I am Cuban. yo soy cubana, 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 yo soy cubana. I am Cuban. He is interesting. Él es interesante, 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 He is interesting. él es interesante, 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 él es interesante. He is interesting. Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? I'm fine. And you? Estoy bien, y tú, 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 I'm fine. And you? estoy bien, y tú, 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 I'm fine. And you? She's fine. ella está bien, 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 She's fine. ella está bien, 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 She's fine. He is tired. Él está cansado, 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 He is tired. él está cansado, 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 él está cansado. He is tired. I live in the United States. yo vivo en Estados Unidos, I live in the United States. yo vivo en Estados Unidos, I live in the United States. yo vivo en Estados Unidos, I live in the United States. yo vivo en Estados Unidos, I live in the United States. yo vivo en Estados Unidos, I live in the United States. yo vivo en Estados Unidos, I live in the United States. yo vivo en Estados Unidos, I live in the United States. yo vivo en Estados Unidos, I live in the United States. yo vivo en Estados Unidos, I live in the United States. yo vivo en Estados Unidos, I live in the United States. yo vivo en Estados Unidos, I live in the United States. yo vivo en Estados Unidos, Mexico. México, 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 Mexico. México, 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 México. Mexico. Is the boy Cuban? el niño es cubano, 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 Is the boy Cuban? el niño es cubano, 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 Is the boy Cuban? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? Is she from Cuba? ella es de Cuba, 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 Is she from Cuba? ella es de Cuba, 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 Is she from Cuba? He's Mexican. él es mexicano, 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 He's Mexican. él es mexicano, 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 He's Mexican. I am Cuban.
Yo soy cubana. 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 I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. He is interesting. Él es interesante, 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 He is interesting. él es interesante, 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 él es interesante. He is interesting. Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. He is tired. Él está cansado, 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 He is tired. él está cansado, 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 él está cansado. He is tired. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. Mexico. México, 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 Mexico. México, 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 México. Mexico. Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. He is interesting. Él es interesante, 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 He is interesting. él es interesante, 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 él es interesante. He is interesting. Fine. And you?
bien, y tú, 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 Fine. And you? bien, y tú, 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 Fine. And you? I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. He is tired. él está cansado, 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 He is tired. él está cansado, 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 él está cansado. He is tired. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. Mexico. México, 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 Mexico. México, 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 México. Mexico. Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. He is interesting. Él es interesante, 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 He is interesting. él es interesante, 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 él es interesante. He is interesting. Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? Estoy bien. ¿Y tú? Estoy bien. ¿Y tú?
estoy bien. ¿Y tú? Estoy bien. ¿Y tú? Estoy bien. ¿Y tú? I'm fine, and you? She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. He is tired. Él está cansado. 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 He is tired. Él está cansado. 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 He is tired. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. Mexico. México. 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 Mexico. México. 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 Mexico. Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. He is interesting. Él es interesante. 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 He is interesting. Él es interesante. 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 He is interesting. Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. He is tired.
él está cansado, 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 él está cansado. He is tired. Él está cansado, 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 él está cansado. He is tired. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. Mexico. México, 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 Mexico. México, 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 México. Mexico. Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. He is interesting. Él es interesante, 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 He is interesting. él es interesante, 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 él es interesante. He is interesting. Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. He is tired. Él está cansado, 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 He is tired. él está cansado, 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 él está cansado. He is tired.
I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. Mexico. México, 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 Mexico. México, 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 México. Mexico. Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. He is interesting. Él es interesante, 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 He is interesting. él es interesante, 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 él es interesante. He is interesting. Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. He is tired. Él está cansado, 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 He is tired. él está cansado, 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 él está cansado. He is tired. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados
Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. Mexico. México, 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 Mexico. México, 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 México. Mexico. Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. He is interesting. Él es interesante, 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 He is interesting. él es interesante, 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 él es interesante. He is interesting. Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. He is tired. Él está cansado, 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 He is tired. él está cansado, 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 él está cansado. He is tired. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. Mexico. México, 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 Mexico. México, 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 México. Mexico. Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban?
El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. He is interesting. Él es interesante, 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 He is interesting. él es interesante, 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 él es interesante. He is interesting. Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. He is tired. Él está cansado, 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 He is tired. él está cansado, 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 él está cansado. He is tired. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. Mexico. México, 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 Mexico. México, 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 México. Mexico. Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican?
Is she from Cuba? Ella es de Cuba, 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 Is she from Cuba? ella es de Cuba, ella es de Cuba, ella es de Cuba, ella es de Cuba, ella es de Cuba. Is she from Cuba? He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. He is interesting. Él es interesante, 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 He is interesting. él es interesante, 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 él es interesante. He is interesting. Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. He is tired. Él está cansado, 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 He is tired. él está cansado, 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 él está cansado. He is tired. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. Mexico. México, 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 Mexico. México, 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 México. Mexico. Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. I am Cuban.
Yo soy cubana. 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 I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. He is interesting. Él es interesante, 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 He is interesting. él es interesante, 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 él es interesante. He is interesting. Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. He is tired. Él está cansado, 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 He is tired. él está cansado, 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 él está cansado. He is tired. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. Mexico. México, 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 Mexico. México, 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 México. Mexico. Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. He is interesting. Él es interesante, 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 He is interesting. él es interesante, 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 él es interesante. He is interesting. Fine. And you?
bien, y tú, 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 Fine. And you? bien, y tú, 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 Fine. And you? I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. He is tired. él está cansado, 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 He is tired. él está cansado, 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 él está cansado. He is tired. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. I live in the United States. Yo vivo en Estados Unidos. Mexico. México, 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 Mexico. México, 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 México. Mexico. Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? El niño es cubano. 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 Is the boy Cuban? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? ¿Eres mexicana? Are you Mexican? Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? Ella es de Cuba. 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 Is she from Cuba? He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. Él es mexicano. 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 He's Mexican. I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. Yo soy cubana. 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 I am Cuban. He is interesting. Él es interesante, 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 He is interesting. él es interesante, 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 él es interesante. He is interesting. Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? Bien, ¿y tú? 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 Fine. And you? I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? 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 I'm fine. And you? Estoy bien. ¿Y tú? Estoy bien. ¿Y tú? Estoy bien. ¿Y tú?
estoy bien. ¿Y tú? Estoy bien. ¿Y tú? Estoy bien. ¿Y tú? I'm fine, and you? She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. Ella está bien. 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 She's fine. He is tired. Él está cansado. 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 He is tired. Él está cansado. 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 He is tired.